Welcome to the 2021 Albuquerque Public Schools Honor Choir performance. Bienvenidos a la actuación del coro de honor de las escuelas públicas de Albuquerque para 2021. My name is Gina Rosinski, and I am the Director of Fine Arts for Albuquerque Public Schools. I am joined by Dr. Madeline Serna Marmol, who is the Associate Superintendent of Equity, Instruction, Innovation, and Support. Mi nombre es Madeline Serna Marmol y soy la Superintendente Asociada de Equidad, Instrucción, Innovación y Apoyo de las Escuelas Públicas de Albuquerque. Y esta es Gina Rosinski, la Directora de Bellas Artes. We are delighted that you are here to celebrate the students who participated in this year's virtual Honor Choir performance. While this is the first ever virtual elementary choir, it is the 12th year in existence. Somos encantadas que están aquí con nosotros para celebrar los estudiantes que participaron en nuestra actuación del coro de honor. Este es nuestro primer coro elemental virtual, pero en actualidad es nuestro 12º actuación anual. As you can imagine, an event like today's doesn't happen without the help and support of many people. We would like to briefly recognize them before we start. Como puedes imaginar, un evento como el de hoy no puede funcionar sin apoyo y ayuda de muchas personas. Queremos reconocerlos antes de comenzar. Emily Steinbach, Music Resource Teacher in the Fine Arts Office, was the driving force behind many of the details of this project. Emily Steinbach, maestra de recursos musicales de la Oficina de Bellas Artes, era la fuerza atrás de muchos detalles del proyecto. We would like to recognize and thank our co-sponsors for this concert, the APS Education Foundation through the William H. and Lillian Doldy Charitable Trust, and Dr. David Piercy and his wife Martha Piercy. Dr. Piercy is president of the APS Board of Education. He is retired after working for many years as a senior engineer at Sandia Labs. We are incredibly grateful for the Piercys and Doldy's love of music and their generosity that made today's performance possible. Queremos reconocer y agradecer nuestros apoyadores de este concierto, la Fundación Educacional de APS mediante la Fundación Benéfica de William H. and Lillian Doldy y el Dr. David Piercy y su esposa Martha Piercy. Dr. Piercy es el presidente de la Junta Directiva de Educación de APS. Él es un ingeniero superior de Sandia Labs por muchos años. Somos increíblemente agradecidos por los Piercys y los Doldes y su amor por la música y su generosidad por hacer la actuación de hoy posible. We would like to recognize all of the members of the APS Board of Education for their passionate, continual support of fine arts programs for all APS students. Yolanda Montoya Cordova, Peggy Mueller Aragon, Lorenzo Garcia, Barbara Peterson, Candelaria Patterson, and Elizabeth Armijo. Queremos reconocer todos los miembros de la Junta Directiva de Educación de APS por su pasión, apoyo continual de los programas de Bellas Artes por todos los estudiantes en APS. Yolanda Montoya Córdoba, Peggy Mueller Aragón, Lorenzo García, Barbara Peterson, Candelaria Patterson, Elizabeth Armijo. Also, we would like to thank APS Superintendent Scott Elder, as he has been an advocate for our students and fine arts programs throughout his career with APS. También queremos agradecer al superintendente de APS, Scott Elder. Él ha sido un apoyador de nuestros estudiantes en los programas de Bellas Artes a lo largo de su carrera con APS. Thank you to the many elementary music teachers, current and retired, who perform the instrumental music for each of the songs. Your time and talents are appreciated very much. Gracias a los maestros de Bellas Artes, actuales y jubilados, quienes realizaron la música instrumental en cada de las canciones.
Su tiempo y talento son muy apreciados. And finally, we would like to thank the students and teachers who were willing to participate in a new grand adventure of our virtual honor choir. We learned many new things throughout our adventure. Y finalmente, queremos agradecer los estudiantes y maestros quienes participaron en un nuevo gran aventura de nuestro coro de honor virtual. Aprendimos muchas nuevas cosas a través de esta aventura. Today's selection of songs creates an auditory landscape, or soundscape if you will, of the sights and sounds of our country and countries around us. Today's selection of songs is a soundscape to our environment, our country, and the diversity of people who reside on this planet, and a reminder that there is something bigger out there than just me. And to quote the world's most famous playwright, William Shakespeare, "The earth has music for those who listen." Nuestra selección de canciones crea un panorama auditorio o un paisaje sonora de los sonidos de nuestro país y los países que nos rodean. La selección de canciones de hoy es un paisaje sonora de nuestro país y nuestro planeta. Es un recuerdo que hay algo más grande por ahí que solamente una persona. Para citar las palabras del dramaturgo más famoso del mundo, William Shakespeare, la tierra tiene música para aquellos que escuchan. The iconic song This Land Is Your Land was written and recorded by American composer and folk musician Woody Guthrie in 1944. To many, this song is considered a second national anthem. The lyrics remind us of the vast distance of national wonders that make up our home in America. The beautiful imagery mixed with a patriotic message of hope and sense of belonging for all cultures and backgrounds of people in this country chime throughout the song. La canción icónica This Land Is Your Land o Esta Tierra Es Tuya fue escrito y grabado por el compositor americano y músico folclórico Woody Guthrie en 1944. Para muchos, esta canción es considerada una segunda himno nacional. Las letras nos recuerdan del gran distancia de maravillas naturales que componen nuestra casa, América. Las imágenes bellas mezcladas con un mensaje patriótico de esperanza y un sentido de pertenencia y todas las culturas y etnidades de la gente de este país corren adentro de esta canción. This
Hope is a word we heard a lot this past year, and we are still hopeful that every little thing is going to be all right. This recognizable phrase was made popular in 1980 by Jamaican Grammy Award winner Bob Marley when he first performed Three Little Birds. What better message to share with our students right now than this? Don't worry. No matter the challenges students, families, and teachers have met this year, people have risen to the occasion and find reassurance in knowing that the small things provide much hope. Esperanza es la palabra que escuchamos más este año y estamos todavía esperanzados que toda pequeña cosa va a estar bien. Esta frase reconocido fue hecho popular en 1980 por el jamaicano ganador del premio Grammy, Bob Marley, cuando cantó Three Little Birds o Tres Pequeños Pajaritos. ¿Qué mejor mensaje a compartir con nuestros estudiantes ahora mismo que este? No preocupes. No importa los retos estudiantes, familias y maestros han encontrado este año. Las personas están a la altura de la ocasión y han encontrado seguridad en conocer que las cositas pequeñas proveen mucha esperanza. From Jamaica to Japan, a theme of the beauty in nature is found in many popular songs. Hitori is a Japanese folk song about the beauty of the revered cherry tree. The song lyrics tell of a person who misses home and in particular the memory that the cherry trees evoke. A bittersweet tone flows through the melody. We can all identify with the feelings that change brings about while being comforted by beautiful memories. De Jamaica a Japón, nuestro tema de belleza en la naturaleza es encontrada en muchas canciones populares. Hitori es una canción folclórica japonesa sobre la belleza del árbol venerado de la cereza.
Las letras de la canción son de una persona que extraña su casa en particular, la memoria que evocan los árboles de cereza. Un tono agridulce fluye entre la melodía. Podemos identificar los sentimientos que el cambio trae mientras es consolado por las memorias bellas. The next piece, entitled Shalom Havarim, is an Israeli folk song. The two words mean peace, friends, though the word shalom for peace has a deeper and richer meaning than can be literally translated. When words are put together with melody and music, a deeper meaning can be conveyed and felt by the listener. Shalom Havarim is sung in a 3-part round. What better way to give voice to the idea of eternal peace than through the song of a child? La próxima pieza, titulado Shalom Haverim, es una canción folclórica israelí. Las dos palabras significan paz, amigos. Aunque la palabra shalom es paz, tiene una significación más profunda y rica que se puede traducir literalmente. Cuando las palabras se juntan con la melodía en música, una significación más profunda puede ser transportado y sentido por el oyente. Shalom Haverim es cantado en una ronda de 3 partes.
Greeting songs are another popular theme in folk songs around the world. The following song, titled O Desayo, is an Angolan folk song that is meant to welcome guests. Angola is on the western coast of southern Africa, and the official language spoken is Portuguese. The song has a danceable rhythm and joyful tone that would make any friend feel welcome to join the party. Canciones de saludar son otro tema popular de canciones folclóricas alrededor del mundo. La próxima canción, titulada O Desayo, es una canción folclórica de Angola que quiere decir bienvenidos huéspedes. Angola está localizado en la costa oeste en el sur del continente africano y su idioma oficial es portugués. La canción tiene un ritmo bailable y un tono lleno de alegría que hiciera cualquier amigo sentir bienvenido a entrar a la fiesta. This next piece, Joashila, is a traditional Navajo song to restore balance through beauty. The word hosho is repeated throughout, emphasizing the importance of walking in beauty. In New Mexico, with a rich culture of the Navajo, we are reminded that beauty surrounds us. Like three little birds, nature may replenish our hope in each other and in our world. Joashila es una canción tradicional de la cultura indígena Navajo que restaura el equilibrio a través de la belleza. La palabra oso es repetida entre toda la canción, enfatizando la importancia de caminar en la belleza. En Nuevo México, con una rica cultura de los Navajo, se nos recuerda que la belleza nos rodea, como three little birds o tres pajaritos pequeños. La naturaleza nos puede reponer la esperanza en nosotros mismos y en nuestro mundo. Joashila,
Composed by American songwriter Bobby Troup in 1947 and made famous by Nat King Cole, our final selection, Route 66, is a popular jazzy tune that has been recorded in many different styles by many different artists. The historical highway Route 66 has a prominent stretch here in New Mexico, which is where we will end our program tonight. We hope that you enjoyed the musical journey across diverse cultures and find commonality in the dream for peace and beauty in our natural world. Compositado por el canto escritor americano Bobby Troup en 1947 y hecho famoso por Nat King Cole, nuestra selección final es Route 66 o Ruta 66. Es una melodía llamativa que ha estado grabado en muchos diferentes estilos por muchos artistas diferentes. La histórica carretera de la Ruta 66 tiene un establecimiento prominente aquí en Nuevo México, que es donde terminamos nuestro programa esta noche. Esperamos que gozaron la jornada musical a través de culturas diversas y encontramos comunalidad en sueño de la paz y belleza en nuestro mundo natural. If you ever plan to motor west, travel my way, take the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. In from Chicago to LA, more than 2,000 miles all the way. Get your kicks on Route 66. Now you go to Missouri and drop in Missouri and Oklahoma City's wild pretty city. Amarillo, get up New Mexico, cross Arizona, don't feel whatever, Cayman, cross you get it to this timing tip. When you make that California trip, get your kicks on Route 66. Get your kicks on Route 66. We would like to close today's performance with a quote from one of the greatest civil rights activists, Mr. Cesar Chavez. We need to help students and parents cherish and preserve the ethnic and cultural diversity that nourishes and strengthens this community and this nation. Mil gracias. Queremos cerrar nuestro concierto con las palabras de uno de los más grandes activistas de los derechos civiles, el señor César Chávez, que dijo: necesitamos apoyar a los estudiantes y padres a atesorar y preservar la diversidad étnico y cultural que nutre y fortalece esta comunidad y la nación. To the viewers, thank you very much for being here today to support your child. We recognize that without your guidance and support, this performance would not be possible. Padres y familias, gracias por estar con nosotros hoy y apoyar a su hijo. Reconocemos que sin su dirección y apoyo, este día no estaría posible. And to the students, thank you for being willing to try something new and for being part of the first ever virtual APS Elementary Honor Choir. Estudiantes, gracias por intentar algo nuevo y por participar en nuestro primer coro de honor virtual de APS.